Before ito ba no? 5, 4, 3, 2, 1. Nahuli kayo ha? Mahuli-huli. Okay. Panibago lang. Okay, panibago. Oy, SSS! Huwag na to. Okay. Pabilisan to ha? Okay, pabilisan to. Okay. Mga lugar sa Pilipinas. Lugar dito sa Pilipinas ha? Na nagsisimula sa letter S. Go. 1. 5. S. Lugar sa Pilipinas na nagsisimula sa letter N. O, sa letter M. M na lang. 1. Metro Manila! Game. Marinduque. Okay. Bilis, bilis. Masbate! Balik. Mindanao. Okay, next. Mandawi. Next.